Hey, wo, my people, make una come hear another matter. Make una come, make una come, make una come. Oh, e don set like this, oh, e don red, oh. I first tell una say this week wey we dey so, na week of bomber to bomber. Na week of fire to fire. Wetin dey say make Baba no hear, na Baba na come dey settle the matter o. And they say, they make am for parable say they no dey tell small pikin make e no open mouth o. So far make e get big lips wey e wan take cover the mouth. My country people, I no know say this woman, May Edochie, she get plan since all this while. I no know say this woman, May Edochie, she was cooking something serious. Something very, very cookable was cooking. Even to the extent, my country people, Obi Cubana, our own very Obi Cubana supported this woman, May Edochie. I will tell una wetin happen o. Make una exercise patience, make una watch this very video to the end, and make una also share, my people. Make una share out the video. Drop your comments according to wetin you hear. And also subscribe if you never subscribe here before. Turns on your notification bell in case anytime we dey drop any interesting video like this, you go dey always dey get notification. If you don first subscribe here before, God go bless all of una, all my subscribers, the new ones and the old one. God bless you all. You guys will never lack. In Jesus' name, amen. Some of una wey dey call me, dey inbox me, dey drop message for me, dey drop comments, dey like, dey share our videos. Before the ending of this year, you are going to receive a very good news. All your troubles, all your sorrows, e go disappear as this December, as this year wan end. So shall it be in Jesus' name. My people, I dey pity our actor. This is not a good sign at all. Ọ dịrị mma o, wetin person do person, wetin person do to person pikin, e no good o. E no good at all, even to the extent, my people, make una see the way the life be o. Say the life, e no balance as they talk. People wey dey support this very man, wey dey push this man, dey tell am say, "Our actor, ride on, you be the real Odogwu." Where you for find your happiness matters. Stay with the woman that give you peace of mind. Stay with the woman that make you happy. Stay with the woman that make you feel alive. Stay with the woman wey dey give you rest of mind, my people. The thing come dey pain me say all of them, they don dey gbase. All of them run when this man needed them the most. When our actor carry a business come out, I come dey say, as we the online in-laws, we the May fans, say, "Lai lai o, we no go support am o." We can never buy anything from our Yul Edochie and Juju Ekwesu. I come dey feel say maybe those people wey dey support am, dey push am, dey tell am say, "Ride on, Odogwu." I think say they go support our actor. I come dey feel say maybe they go support, they go patronize our actor o. I no know say, as they make am for parable say, na pot wey don full, na im people like to dey put water. Pot wey don already full, na im they dey like to put water. My country people, on Sunday for here o, na we come hear one report to say our beautiful Queen May, e visit Pastor Ebuka Church, Zion Ministry. As our beautiful Queen May comot for there, we come hear say Obi Cubana by himself invite May Edochie and Misiano skincare. Dem say if una see the way Obi Cubana take treat this woman, it was so nice. Obi Cubana come dey pass message to our actor. Dey let our actor dey know say this is how to treat a woman. Woman get woman o, woman wey sacrifice herself for you. Woman wey no betrayed you right from day one. Woman that stood by you. Dem say our actor come think say as May Edochie dey play. Yul Edochie dey play. As we now dey tell you, we wey love you, dey tell you say, go and do the needful. You dey feel say na we na im hate you. You dey feel say na we na im be the bad person. Those people wey dey clap hand for you, dem no help you when you need them o. Our actor carry business of a real estate come out for this media area. E never reach 1 week, dem enter house. Una don ever see am since then say dem come dey talk about the business? Of course not, because it didn't work. It didn't work. Rather than e give, e added more pain, e added more gbasgbos, e added more dragging to his name. No peace for the wicked o. Yul Edochie think say Obi Cubana go help am. E think say Regina husband, Ned Nwoko, dem go help am. E say e wan go meet, the other day we hear say e wan go meet Ned Nwoko. Make e ask am say, like, how you take fit do am? How you fit take succeed? Since when you marry Regina Daniel, join your other wives, life e come better for you pass the one wey you first dey before. Ah ah, the thing come shock our actor. Our actor think say polygamy is just na something wey just dey easy. Once you just enter, e go just dey easy. E no know say if skin no full, no put body o. Dem say our actor, as the thing come dey kokoro pass, as the thing, like, because the thing e don tie im neck. E say e come go beg Misiano skincare o. The Misiano skincare wey you with am no dey play. Wey you sef even throw mouth go give. Say na she dey give men to your wife for obodo oyibo. Dem say our actor come need to call Misiano skincare because Misiano skincare na im be the person wey e come dey very, very close to May. Dem be like sisters. Dem say our actor, e carry phone, e call Misiano skincare, e carry phone, e call AY, e call Obi Cubana, e call a lot of people. Make dem help am, make dem come to him rescue. But none of them answer am, tell am say him be man, make e go face him problem by himself. And na that one be exactly wetin our actor come dey talk that time. Anytime any of him friends dey advise am, he go say he be man, he know wetin he dey do. How many times Obi Cubana, AY don talk to Yul Edochie? Dem come even be enemy sef. He come turn all of them as his enemy. Now he come dey find help, dey find solution. The family, the brothers, none of them wan help am now. Dem say make he face am by himself. Very, very soon, guys, una go still hear another one from our beautiful Queen May. This one, e go too shock. E go too shock. This one wey we just dey hear so, say this woman dey prepare. Una go remember me. Make una mark this date.